Wesołki Czeskiej Republice była na ostatnim placu według klasyfikacji wszystkich gmin śląskie Hradczany. Mamy też dynkmal 8 podstępnie zamordowanych od polskiej. Witam Was, Rostomili. Są we mieście Orłowo na Górnym Śląsku pod czeskim Reskierunkiem. Dzisiejszy film powstał głównie, no ale nie ino, na podstawie artykla od Kamila Czańskiego, który jest na Wachterzu. Link we opisie. A ja Was proszę do innych filmów z tych placów. Ostatnio, że był w Jabłonkowie, a na początku, jeśli się rozchodziło, film na Śląsku pod czeskim Reskierunkiem w Peterswaldzie, hań godom ze Czaińskim o sytuacji Ślązoków i Śląska pod czeskim Reskierunkiem. Po śląsku Orłowo, po polsku Orłowa, kiedyś Orłów, po czesku Orlowa, po niemiecku Orlau. Je to miasto we morawsko-śląskim kraju, we karwińskim krysie. Pierwsza wzmianka o tym placu pochodzi ze 1227 roku. W 1908 Orłowej dali niefol miejski zakon, po niemiecku Städtlein. Fol miejski zakon to 1922 rok. W dzisiejszych administracyjnych granicach miasta, zusammen ze przykuplowanymi po II wojnie dziedzinami, kwateruje tutaj 27,5 tysiąca personów. We wszechobecnym cenzusie ze 2021 roku ponad 2%, to je 572 persony, zadeklarowały śląską narodowość. Polaków je tutaj 571, Słowoków 920, Morawioków 870, Wietnamców 37, Niemców 23, Cygonów 83, Rusów 9, Ukrainioków 28. Niektórzy wpisali dwie narodowości. A przyjmu tutaj nie było, no ale według sondażu ze 1920 roku, który zmajstrowali delegaty Śląskiej Ludowej Partii, w polskiej Lutyni 50% było za Polską, 48% za Niemcami, a 2% się nie określiło. We Orłowej, Łazach i Porębie nie było spisu, albo nie zachował się. No ale według Jerczyńskiego minimum 60% byłoby tutaj za Niemcami. Wyniki biera z buchu od Jerczyńskiego, Historia Narodu Śląskiego. Place te po 1920 zostały dali w Czechosłowackiej Republice. Place te leżą 75 km na południe od Katowic. A nasza rajza napoczynamy ze starej Orłowej. Nowo Orłowo je kąsek dali. O tym jeszcze będziemy gadać. Tak richtig to kiedyś była Orłowo, a hańka i dzisiaj je nowo Orłowo, to była osobno dziedzina. Kajmy są na ringu, a za mną Rathaus z 1928 roku. Rozwój Orłowej związany jest ze grubami. Obejrzyjcie, siedzę na takim grubskim banku, ja. Za mną jest tabula, która pokazuje, kaj były szachty, kaj były gruby. W 1850 roku było tu 16 szachtów. Ja. Tutaj mamy szajbnięty jeszcze dół CSM, sever ich, czyli północ, południe. CSM to jest ostatnio gruba, która funguje w Czeskiej Republice. We Stonawie, niedaleko, no ale pola, widzicie, widocznie są też w obrębie dzisiejszej Orłowej. W 1869 roku mamy tutaj już Bana. Bana Koszycko-Bogumińsko, które jeszcze bardziej rozwijało miasto. Na początku XX stulecia ścierają tu się dwa żywioły, polskie i czeskie. Trzeba wiedzieć, co te place od początku
Od zaczątku tutaj pomieszkują autochtony, Ślązoki. Here nieskorzy deklarują się na przełomie wieku XIX i XX, niektórzy jako Poloki, niektórzy jako Czechy. I na początku XX stulecia przybywają też tutaj Czechy ze Czechów, no i Poloki ze Galicyje, bo to je kiedyś jeden land, Austro-Madziary, land wielonacjowy, wielokulturowy. Na przełomie XIX i XX stulecia miasto się rozwijało. W 1880 roku kwateruje tutaj 2995 personów. No ale już 30 lat nie skorzy, w 1910 8334. Wybaczcie, co by da niekiedy tutaj kukał. Tak jak rzekłem już powiedział, w 1922 miasto fol miejski zakon. No ale przychodzą 30 lata. Ekonomiczny kryzys i od wtedy miasto już przestało się tak rozwijać, a jeszcze gorzej je po II światowej walce. Co się wtedy dzieje? Miasto w 1961 roku ma 7400 personów, no ale już 9 lat nie skorzy, w 70 roku 5444, w 80 roku 3964, a w 91 2271. Dziś wiele ma miasto? Dziś genau, nie wiem, wiele miasto. No, ta tajla dzisiaj, ta historyczno Orłowo, co około Orłowo ma więcej, 10 lat do zadku 1300 personów. Dzisiaj na zicher je to mniej. Ta tajla, historyczna tajla się zwiją. Za mną śląskie Hradczany. Neogotycki rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Narodzenia Świętej Panny Maryi. Burzech przed chwilą dryny, baba była fez rada, baba, która tam wachowała, co żech przyszł. Nic nie go dała złego, co żech kamerował. Powiedziała, jeszcze mu chwila poczekać, światło mi zrobi, że chwila z nią po czesku godą. Jaką jest historia tego placu? Od 13 stulecia Orłowo przynależy do tynieckich benedyktynów, spod krakowskiego Tyńca. Nie ma tu farności, jednakoż tutaj kapla. Nie skorzej w 1466 roku łopat Jon buduje tutaj kościół pod wezwaniem wniebowzięcia Świętej Panny Maryi i Świętej Trójcy. Nie skorzej przychodzą czasy reformacyjne, XVI-XVII stulecie. Benedyktyny tracą swoje dobra, tracą klasztor, nie skorzej niszczą to i przychodzi rok 1710, ale dalej tutaj benedyktyny są. Łopat Lambert chce na nowo odzyskać te dobra, no ale tynieckie benedyktyny nie pomagają mu, nie ma wsparcia. No i wtedy też klasztor we Orłowej jest podporządkowany klasztorowi we Broumowie, we Czechach, niedaleko granicy ze Śląskiem. Benedyktyny są tutaj do 1945 roku. W latach 1903-1906 budują ten neogotycki kościół, co żech powiedział. W 2018 roku Wojciech Smarzowski kręci tu niektóre sceny do filmu Kler. Burzech w kinie na tym filmie. W parku za kościołem stał kiedyś pałac. Pałac, który postawili w roku 1765 na placu klasztoru ze XIII stulecia, o którym żech godał. Stał tutaj do 1975 roku i tak jak u nas, pod polskim kierunkiem,
Tak tutaj, pod czeskim reskierunkiem, tutaj Czechy dokonują Holokaustu naszej erbowizny. Zniszczony pałac rozebrali. Od zaczątku XX stulecia był to lazaret. Idziemy teraz wzdłuż pałacowego parku ulicą Zingra. Jest to najstarszy zachowany kąsek Starego Miasta. Mamy tutaj kamienicę, no ale też taki próżny, zniszczony budynek. Idziemy ulicą Zingera. Nie było tego we scenariuszu, no ale natrafił, że na taką tabulka. Moc ich tu jest. Pokazują Staro Orłowa. W latach 1910-22 powstała tutaj szkoła. Tak długo, bo ją rozbudowywali. Stała tutaj do 1981 roku. Trzeba jeszcze wspomnieć, co to była czeska szkoła, bo za czasów austriackich powstała. Dzisiaj próżno. I no, tutaj widzimy kąsek jakiegoś murku i jakoś cesta. Skręcimy w prawo ze Zingera, a za mną nieskoro klasycystyczny wanielicki kościół. Budowany w latach 1861-62. Przynależy dzisiaj do śląskiego wanielickiego kościoła augsburskiej konfesji. Stolów do zadku wanielików było tu 20%. Dzisiaj je mniej. Murzech tutaj rano na nabożeństwie o 10 podczas do mnie hop. Powiedział, dziwał na auto ze polską tabulą. Pytał się, co tutaj robią. Godą robią film. Wziął ode mnie maila. Godą ze mną po śląsku. I też rod mnie przyjął. Jeszcze dał więcej światła na kościół, na ołtarz, na prezbiterium, co bych mógł skamerować. Genau przy kościele, tutaj, w 1905 roku odewrzyli synagoga. Stała tutaj do 1939 roku. Ze ulicy Zingra idzie skręcić w ulicę Palackiego. Genau na krojcoku mamy taki fest charakterystyczny element orłowskiego landschafta. Jam Jiży, szacht York i na łopak Pyrlik i Żelowsko to cechuje zawarto gruba. Ziemia furt pracuje, toż te gazy muszą być wykludzone na wierzch. W 1925 roku zmajstrowali tutaj jedno srogo rua i gorejące gazy wywiedli na wierzch. I zrobili z tego atrakcję miasta. No ale musieli to zlikwidować podczas II światowej wojny z kuli zaciemnieniu. Na Palackiego mamy dawno poczta. Funkcjonalistyczna kamienica, no dzisiaj w tragicznym stanie, przynależała kiedyś do Zymbocza, do doktora Aufrichta. Widzimy jeszcze pozostałość po szyldzie, kaj mamy szrajbunek z jego familijnym mianem. No i budynek husyckiego zboru, który dzisiaj przynależy do czesko-braterskiego wanielickiego kościoła. Powstał w 1924. Na ulicy Husa, z drugiej strony od husyckiego zboru, fajniście tutaj wygląda, mamy Beszung. Tutaj kiedyś jeździła Strasbanka. Całkie Zagłębie ostrawsko-karwińskie było połączone necą wąskoglajzowych Strasbanek. 6 liniów, 3 leciały tutaj bezorłowo. Zlikwidowali to między 1960 a 1973 roku. Toż nie ino pod polskim reskierunkiem niszczyli to, co było fajnego na Śląsku. To samo było pod czeskim reskierunkiem. W 1967 pomylili też trasa bogumińsko-koszyckiej Bany.
dali Nowosztreka bez Frysztat i Dziećmorowice. I od tego czasu Orłowo jest największym miastem w całej Czeskiej Republice, kaj nie przelatują osobowe cugi. Do tego dokludził czeski kierunek. We Orłowej były kiedyś 3 zidlungi bergmońskich familoków. Pierwszo tutaj między Wanilickim kościołem, augsburskie konfesje, a Wanilickim kościołem husyckim, czesko-braterskim. Tutaj myzam, kolonio myzam od Jana Gruby. Kolonio 42 familoków dla 168 familiów. Zbulono między 1984 a 1989. Co z tego zostało? Nic. Wielgo, próżno, łąka. Drugo to klasztorno kolonio przy cmentarzu. 44 familoki. W 90 latach pomieniła się we cygańskie getto. No, trochę tych cyganów dali tu je. W latach 2004-2005 zlikwidowali ją. Po tym, kiedy zrobiło się larmo z kuli epidemię gelbzuchtu. Co po niej zostało? No, cesty. Tutaj tą kierum ida, no i tu kiero przecino, jakiś słup urżnięty. No i mamy jeszcze trzecio kolonio, 60 familoków. Na północno-wschodnim kraju miasta było 60 familoków. Dzisiaj, wtedy kiedy ten artykuł pisał Czański, zostały 2 familoki. A z drugiej strony mamy landschaft na Śląskie Hradczany i na Husycki Zbór. Sumy na cmentarzu. Piękne dynkmale, piękne graby moglibyśmy tu godać i godać, no ale skupmy się to, co je za mną. Dynkmal padłych ło cieszyńsko ziemia, ło czeskość tej ziemi. Ja tutaj nie było postań, no ale Ślązoki, polskie łopcyje, czeskie łopcyje, jako też Poloki i Czechy, które tutaj też kiedyś przybyły, biły się ze sobą, zabijały się. Mamy też dynkmal 8 podstępnie zamordowanych od polskiej łopcyje, od personów polskiej łopcyje. W 2021 roku odnowili tego Adlera. Dynkmal powstał w 1928 roku. 10 lat nie skorzy. Przychodzą tutaj Poloki. Zabierają ten kąsek Śląska. Mianują to za Olzie. Zachodnio tajla cieszyńskiej tajli Górnego Śląska. Ja? No i ściepują tego śląskiego Adlera. Ja to je śląski Adler. Nie sztimował im. Fajniście to wygląda. Szumny dynkmal. Szkoda, co mamy nowo tajla i staro tajla. Mogli już to zusammen wszystko odnowić. Przy dynkmalu padłych mamy też srogi dynkmal. Nie tak srogi, no ale majestatyczny. Ku zocy grubiożów, którzy padli na grubie w 1919 roku. Sumy na kolonii finioków, fińskich domków, tak richtig ze Szwecji. Powstawały one tutaj i w okolicy we 50. i 60. latach XX stulecia. Miały stoć 20 lat, stoją do dzisiaj. Łoziemności lot do zatku było tutaj 36. Dzisiaj mamy łoziemności monoużmieni 3
lata do zadku było na zicher łoziemności. Czaiński o tym pisał niekiere. Według Czaińskiego 1/3 są opuszczone. Mieszkają też tu cygany, których tutaj przesiedlają. Ja, tak to wygląda. Na dwóch ulicach one są, na Granicznej i na Bukowej. Jadymy bez łazy, po czesku lazy. Dokuplowali ta wieś w 1946 roku do Orłowej. Dzisiaj liczy, dają 300 personów. Czaiński tak go do, niektórzy go dają co mniej. Jeden chłop mi powiedział co 80 personów. 100 lat do zadku rachowała 8 000 mieszkańców. Prawie 30% to były waniliki. No i była tu też gruba. Gruba, która powstała w 1890 roku jako Neuschacht. W 1950 przymianowali ją na Antonin Zapotocki, a w 1991 Dól Lazy. W 1995 pokuplowali Lazy, Dukla i Franciszek, a w 1999 Franciszka zawarli. W 2006 Dukla dokuplowali do Paskowa, a ostatni wózek węgla wyjechał w 2019 roku. Dzisiaj łazy są zniszczone z kuli tej eksploatacji węgla. Kolejno Stadtteila Poruba, czyli Porymba. Podobnie jak łazy dokuplowali do Orłowej ją w 1946 roku, no ale pomieszkuje tutaj więcej personów, ponad 5000. I pierwsze zmianki to 1447 rok, a łazów to 1305. No i też były tutaj grupy. Sumy przy jednej z nich, Dól Zofie. Gruba Zofie, która była tajlą gruby Fuczyk i powstała w 1874 roku, federowała do 1995 roku. Była tutaj jeszcze jedna gruba, Wacław, która powstała w 1899, federowała do 1967. Była też koksownia, a w latach 1900-1921 powstała robotniczo kolonio na 36 familoków. W 1958 roku zapadła decyzja, co Orłowej nie da się już uratować. Przykuplujemy dziedzinach, które kąsek dali. Górno-Lutynia, kiedyś Polsko-Lutynia. Pamiętacie, byliśmy we Dolnej Lutyni ze kamerą. Przykuplowali i sam my są. To jest Nowo Orłowo. Dolno-Lutynia. Dolna Lutynie, Polska Lutynia. Ja, tutaj, mało dziedzina. W 60 roku przykuplowano. Pierwsze zmianki to już 1305 rok, no ale poczęła się rozwijać dopiero po 60 roku. W latach 60 powstał pierwszy blok. Ostatni, 5. etap dokończyli już za komuny. I gibko rosła liczba mieszkańców. W 61 roku było 2600 ponad, a w 70 już prawie 10 000. W 90 latach ponad 28 000. No ale nie skorzy liczba spadała. Dzisiaj mamy tu 25 000, monomeni. Orłowo się wyludni. Orłowo w 2020 roku w
indeksie kwalitetu żywobycia we całej Czeskiej Republice była na ostatnim placu według klasyfikacji wszystkich gmin. Od 90 roku Pest się wyludniła. Ćwierć mieszkańców, ponad 10 tauzenów uciekło stąd. Ja. Cóż jeszcze mam powiedzieć? Dziękuję wam za dzisiaj. Przebijcie, co takie kręcenie na statywie, teraz nie, no ale głównie przychodzi je fajne. No i widzimy się za tydzień we kolejnych tajlikach. Abonirujcie mnie, subskrybuj, no i polecajcie, roztopierzejcie te filmy, co by nas było więcej. I proszę też na mój drugi kanał Śląsko Kultura Piersk.